Ay, it's Friday. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad kasabay ang paglaom na yaon po kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining sa tuyang pinaghampang na peligro lalong-lalo na po sa mga yaon dyan sa evacuation centers. Asin kita po na Albayanos Legaspeños na nagaantabay kan pag-alburuto kan bulkan mayon. Ipagpadagos niya to ang pangaji sa amang Senyor Santo Cristo. Biyernes ngunyan, Viva Senyor Santo Cristo. May misa taod-taod alas 5:30 hapon sa Santo Cristo Mission Church sa Dapdap. And syempre may Santo Cristo Chapel mambaga dyan sa Daraga. Santo Cristo, ha? Pasalamat kita kay Senyor Santo Cristo. Thanks God, it's Friday. Siyempre naglalaom kami na igwaman lamang po ning natada na nagdangog. Nagdiretso kan pagdangog. Maski bako kasing dakol kan mga nainot na programa. Sana po igwaman ning nagdiretso tabi. Sundo man kitang 5 PM, Bicol target na po. Nag-imbitar mag-iriba-iba kita sa paagi kan pagdangog niya to. Asin pag-akomodar kan na reports dyan sa luwas. Pading Jimmy ang samuyang chief reporter, kumpadreng Al asin kumpadreng Jomar, si Ans Galero, Joshua Bino sa samuya pong mobilyaon ang samuyang mata dyan sa kalsada, Henry Deboy Mata. Mantang sa control technical yaon dyan si June Napolis. Siya po ang minalusot kan samuyang boses sa ere sa traditional radio sa AM band region wide. Sa gabos pong probinsyas kan Bicol, imaging suna sa luwas kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan samuyang fuwersa. Sa newsroom sa padagos na pag-antabay kan mga istoryang nagbuburutwa lokal, national, international. Nangingenot dyan nagsusuperbisar News Director Mardela, Angel Mostaza, Jen Matthew Balyaran. Asin sa samuyang social media platform si Jimos Barrios nagtatabang man dyan. Ang pag-iribami pa si Nicole Ann Gloriane. Sa IT, tabang-tabang man dyan Suro Sarlida, sabay-sabay Richard Astor. Asin si Trescia Marilitana. Para man po sa samuyang broadcast sa internet, imaging sa samuyang radio app, ang DCGB Live. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diyos marhay na hapon tabi. Sana po hindi kami nag-iisa. Paramdam daw lamang kada kulbaga tabi ning nag-aarapod kasubago, nagte-text. Piraman daw lamang sunatada na nagdiretso po. Nakikimaherak man kami na idiretso man nindo magalas 4 ano Diyon. Good mo nakimahirak na ngaya. Maski ano daw gibuhon ta yun, minanipis ang paradangog lata daw. Yan naman nga, maintriga ka na naman. Sige. Inutunta mo na ang pag-akomodar nin informasyones dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero isihon ta kung ano ang bit-bit niyang istorya hali dyan sa sayang area of responsibility. Ans, Diyos marhay na hapon, what's happening? Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong impormasyon, bawal nag-una para mientras ang ATV operation sa bilog na syudad kan Legazpi. Iningon niyan ang ipinalawas na orden ni Alcalde G. Rosal ang pamayokan na City Disaster and Climate Change Resilience Council asin alkalde kan syudad kung saan sigun sa iya matapos na magkaigwa sindanin konsultasyon kay bahan ang CDRRMO asin dahilan nga ni sa mantinidong nasa alert level 3 ang Bulkan Mayon, nagdesisyon sindang dain nag-una tugutan ang operasyon o kaya ano pa man na klase ng operasyon kan ATV o kaya all-terrain vehicle digdi sa syudad until further notice. Sigun kaya sa iya talagang mahigot pangunyan ang monitoring kan na PVOX manungod sa estado asin pag-alboroto kan Bulkan Mayon asin nagdadakol ang level
signal o kaya ang numero kan rockfall as in hazardous pyroclastic density currents na dara kaining aktibidad kan bulkan mayon. Kung kaya sigun sa iya para man ini sa kaligtasan kan gabos as in man kan mga turista nagbibirisita digdi sa syudad kan Legazpi. Kung babalikan ta Sir Pio, kan nakalihis na semana o kaya nakalihis na mga semana, particular na June 8, nagpaluwas man in abiso ng alkalde alagad pig papatanidan sana ang mga ATV operators na dain hanggang maglaog sa 6 kilometer danger zone. Alagad ngunyan dahilan nga ni sa dakol pa na dapat nabantayan on tabayan digdi sa aktibidad kan bulkan mayon. Kumbaga pig-consider ninda ang safety kan gagabsan kung kaya ibinawal ko na ang sirig na bagay. So enot na orden parang warning, high level of warning sana na kung mapupwede likay-likayan niya ng mga ATV ta minalaog duman harane sa may 6 kilometers permanent danger zone and igo nga ni dyan baganing trail na minalaog duman sa Black Lava well within the territory ka na 6 kilometers permanent danger zone. Yes po, Sir Pio. Oho, di kay tukot pwede pa pwede pa. Pwede pa basta dahil lang maglaog. Oho, ngunyan plus nang dai pwede. Yes, hanggang siguro hanggang dahil pa na ibababa ang alerto level kan bulkan, dahil pa ini ihahaling advisory ini. Duman sa post kan alkalde, nakabugtak duman na open-ended lang yung duration or igwanin kulatilyan na kung ibaba na sa level numero 0, dispes makakabueltang normal operations man kag ATV sa Legazpi, over. Ended lang ini Sir Pio, ta sabi ni alkalde until further notice ini ta sinda may coordination sa PVOX ngunyan in CDRRMC kung kaya in kaso man daw mag-ayos na ang estado kini posibleng itangkas man ini. Igwa baga ni mga ATV operators na nakabase sa daraga. And igwa sinda ning trail na minalaog sa territorial jurisdiction kan Legazpi. Roger. Ano ang klarado kaya na sistema tabi, Ands? Roger, kaso bago na happy-wan ko man su post kan na alkalde kan daraga si Alkalde Awin Baldo, may saro man siyang order dahil ko lang na kuaso bilog na details pero may order man siya na ATV operators must desist from operation din. Ayun, so kung arog ka yan, synchronized an orden kan duang magkataning na alkalde saro syudad saro daraga munisipyo. I was thinking all the while na tibaad yung daraga igoning medyo malumoy-lumoy na orden na pigtutugutan in a sense or warningan lang yung operators man duman kaya lang igonin mga trail baga na minalaog digdi sa Legazpi. So kung arog ka yan pagabot digdi sa Legazpi pwede sindang punduhon kung magkaiba sa indang orden ngunyan pareho palan daining operasyon. Ayan, okay. At least arog ka malinaw an sa indang patakaran. Yes, Sir Pio. Sige. So dahilan kan orden na yan kan alkalde kan Legazpi pig orderan niya naman an Legazpi City Police Station mga concerned barangays na pig aragyan kaning ATV operations na i-monitor ini as in dapat makapag-complyan ka boss. Okay. Sabi Sir Pio an information man halidig di sa luwas ang Skelero DCGB. Salamat sa storya hali dyan sa luwas. Bawal na tabi it's clear cut policy na ang ipinaluwas na orden kan alkalde kan Legazpi bilang chairperson kan City Disaster Risk and Climate Change Resiliency Council sa koordinasyon man dyan sa CDRRMO na pundungo na ang gabos na ATV operations digdi sa siyudad nin Legazpi. Whether private na pagpapasiring dyan o ma-hire ka mo sa services kan ATV operators digdi sa Legazpi. Now, duman sa daraga, igwamang baga dyanin na ATV operators, kaya lang so trail linda itong supig papadalaganan kan sa indang vehikulo, ining all-terrain vehicles, igwaning trail na minalaog digdi sa Legazpi. Ngunyan, day problema kaayan, pareho ang orden palan basado sa pag-recount
kan sa tuyang pag-iriba dyan sa luwas ni Ands, pareho ang tunada kan orden, daiman duman sa daraga pigtutugutan ng ATV operations and siring mandigdi sa Legazpi. Ano? Yan, tama po yan na daingo na pagtugutan for the public's safety and protection. Igwa dyan in trail banagad na minalaog sa 6 kilometers permanent danger zone. Pinagtukad mi yan dyan yun last week, Friday, arog man kayo ni. Igwa talaga dumanin, sa Black Lava baga, igwa mga banderas pa yan, nasa laog talaga sinda na 6 kilometers permanent danger zone. Kaya kaipuhanan talagang pundon yan. Kung mahihiling nindo, igwa na bagang hunyan, tabi dyan in mga high-powered camera, yung mga lente ninda, talagang ultimong kurit yan sa lawas mo nahihiling. Maski harayo ang sa imong na kinamumugtakan, ha. Igwa na bagang ngunyan nin itong suki Jethro Kalag na post sa Facebook, nahiling mo ito June. Tinutukan niya sa bunganga kan bulkan mayon in broad daylight. Nahihiling duman so pagdulay kan gapo na surunod-sunod. Itom na dyan itom ang pagminatama sa kung anong titamaan pa ibaba paros dos makaskason, minabuhang iyan into pieces. Ang pagbuhang dyan, pula ang laog na nag-orange-orange. You can just imagine, ha, at a very far distance, nahahagop nga ni kan lente, dakula ng maray, ano pa kung iyan harani ka duman. Gustong sabihon dyan, at a distance, dakula ng maray, gustong sabihon kaan, dakula unon iyan nagapo. Nawawagas dyan. Hanapon nindo, Jethro Kalag. Yan. Agang-aga ito na nahagip niya so nagbubulos na yan na mga gapo na yan. Sus Mariusep na kaskas. Ang pagminaragos, mawagas pa. Pak, yan. So kaipuhan talaga na mag-ingat kita tabi. Ang pinagtatakutan dyan, June, ang primerong matama, pag-arog kayo ng mga panahon, narurumduman niya to ang services ni Sir Ed La Guerta, So tuyang barkada, kaya lang retirado na si Sir Ed La Guerta, buda may pigmamati-mati da, iyao na dyan sa saindang harong sa irusin kang Sorsogon. Ang pinag-iingatan tatabi dyan, maski daing nagtitek sa tuya ngo niya, daing nagdadagog dyan. Oy, 0961-7590888, ang sa kuyang number man tabi sa smart, paramdaman ka mo. 0961-7590888 sa smart and 0926-0156-020 sa Globe. Ang pitatakutan dyan, takon igwaning abutan po dyan sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone. Segundos lang yan yun pag puminos nga kan bulkan mayon, an enot na maragasa dyan suuson. Yan sa pigapod na pyroclastic flow. Iyo ang sumainit na paros na may kasabay na iyan na temperaturang halang kawunon na may kasabay na abo gabos mainito makaskason yan aagihang kakaan tunaw kakatabi tulos yan ang piglilikayan itong suko niyan so lava medyo maluway ito ining pyroclastic flow ang talagang piglilikayan dyan na abutan kamukha yan dyan kaya lang, yun na nga ni Anday, taman malilikayan, taso iba na sige paan laog, duman minabaralik sa indang mga pinag-uuma, nahiling tangan, dyan sa may anuling, okay, sa may anuling, nasa bata niya, tukang patukar kita sa taas, itong so, may mga paksa na darakulaon bagang plastic, na pinagbubugtakan kan sa indang mga inani, tababa na, mag-alas 3 nin hapon. Tasayang man, tiyempohan lang talaga So yan po, tabi, ang kunyam, ang sitwasyon. So, dahil na muna ang ATV, all-terrain vehicles, sagkod na dai pa yan, it's logical na sagkod dai ibababa sa level numero 0, ang alerto kan bulkan mayo, dapat dai talaga ning araw ka ng mga aktibidades dyan sa lugar na yan. Ano po? Ege. 25 minutos na luminapuas tabi ang alas 4 rin pagkahapon.
Migungking pala, nabasa ko na su public service mo kaso bago, buda kaso hapon, Migungking na Reynaldo, nakantabay katabi, nabasa ko na yun, yung sa imong public service last kahapon, duman sa ultimong kabtangkang programa. Sige, nasa linya na si kumpadre ng Alarmario, Pading Al, Diyos maray na hapon. Yes, maray na hapon. Sabi pa din, daing nangyari sa plano kan gobyerno probinsyal kan Albay na bumakal nin lote para lipatan kan maabot 192 na mga pamilya na maapektaran kan planong pagdevelop kan Pantaw Port yan sa Libon Albay. Sinabi ni board member Attorney Melissa Badesa Arbidilla bilang chairman kan Committee on Laws na nadiscover ninda sa committee meeting na ang target na lote na maabot 5.9 hectares pinabakal na ini kan tagsadiri sa iba. Panahon pa kay ito ni dating Gobernador Alfrances Bitsara, Oho. plano na kuta na bakalon ang loteng ini dahil desidido kay ito si former Governor Bitsara na i-develop talaga ang Pantaw Port. Malangani inagad na sa Philippine Ports Authority o PPA pero DOTR kay ito nagbisita digdi si former DOTR Secretary Tugade. Naramdaman talaga ito pa na hinagad kan gobernador yaon man sa PPA na itaon ng kwenta sa gobyerno provinsyal as in ipa-develop ang Pantaw Port dahil sayang man. Kundi dahil ini nag-materialize dahil inabot ito kan eleksyon. Saka may mga question pa sa Sangguniang Panlawigan na panahon na ito manungod sa hanap ng lote na malilipatan kan 192 sa mga pamilya. Unyan, sa torno ni Gobernador Attorney Rex Lagman, gusto ining ipursigir giraray kang probinsya, may relocate itong 192 sa mga pamilya para makapuelo na sa pag-develop kan Pantaw Port. Alaga ng problema dahil nanotaran kan na Committee on Laws na ipinabakal na palan sa iba. Yan. So, lote. Kaya naghahanap giraray ngunyan tabi pa so probinsya nin mababakal na tituladong daga. Iyo, kung itong dating daga na ito na ipinabakal na sa panibagong owner, panibagong transaksyon, kung ito giraray, subabakalon. Pero kung mahanap ng iba, also panibagong transaksyon na naman. Talaga. Correct. Kaya alawig pang proseso tabi pa Sige. na mangyari ang planong pagde-develop and pag-relocate kan mga apektadong pamilya diyan sa may Pantaw Port area. Pero kunyan, memorandum of agreement, diretso ito. So, nagmamanehar na baga kaan ngunyan is yung provincial government of Albay. Yes, so tawiling man so PPA kay ito, ka naguroron baga, yaon nga ni kayo kita duman sa Sarong Hotel, na naimbitaran man baga kita kay ito. Diri po na ito. Kaya aramtang personal, so uroron duman na willing man sa PPA na ipamanage na, ipa-develop sa provincial government. Roger, sige. Yan, tabi pa ang impormasyon pa hali sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al, sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Joshua and kumpadreng Jomar, kung masunod, medyo alanganin makunyang kita kan oras, taod-taod, tapos makunyang kita, ma-acknowledge kan mga sponsors, kung masunod taod-taod, pagka-time check niya to, ni paparan nga ni isukuan mong bigong king so public service basahon ko giraray pipaisi su mga partidaryos kamidbid amigos barkadas na gada nagtabi si Rodrigo Romero E. Antones. Yan, gada na po ini si Rodrigo Romero E. Antones. Bayaw ini ni King, yan, condolence sa familia tabi. And ang bangkay nakapatente sa saindang residensya sa sitio Nauntugan kana Bariis kaining Legazpi.
ang nagpapaisik ka ini si King Reginaldo. Gadan subayaw ni King si Rodrigo Romero y Antones. Yan subayaw ni King na Reginaldo nagadana po. Nakaburol sa indang residensya sa sityo na Untugan dyan sa Bariiscan, Legazpi. Ang lubog ipapaisi na sana. Sige. Okay, oras Pilipinas. It's 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited PGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na! Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Samahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mahalagang paalala mula sa Department of Health.
Sasanggalan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Magtatakbuhan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May magtatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansa na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Oh, Mayor, no, like ang kalbigan po lang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan. Todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso. Ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. The City Government of Tabaco, headed by Mayor Crisel Agman, the Sangguniang Panglungsod, and the Tabak Festival Executive Committee, present Tabak Festival 2023, The Sea of True Love. June 20, Dama Tournament, HOA Summit, Tabak Culinaria, Showcase of Talent, Corn and Cassava Farmers, Free Dog Castration, Evaluation of Barangay Community Garden 2, Dog Show Contest, Launching of Book Nook, Mass Wedding, Mutya ng Tabakla, June 21, Evaluation of Cleanest Coastal Barangay, Pelikula 2.0 Awards Night, June 22, MOA signing with DOST and the Department of Migrant Workers, Mutya ng Tabak 2023 Coronation Night with Chester Padilla and John Hendrick, Agri Night and Awards Night for Balsam Making Contest of LGU Family, June 23, Tabak Street Dance Exhibition, St. John Kapiestahan Celebration, June 24, Second Lava Ultra Marathon, BTI Servisyo Caravan Day 1, 13th Tabak Festival Karate-Do Cup, Ultimate Frisbee Tournament Day 1, 4th Regional Tabak Grappling Tournament, Tabacrobat, Pasasalamat Concert with Cup of Joe Band, June 25, Karawat Bicol Noon sa Isla, DTI Servisyo Caravan Day 2, Fisheries Day, Lipad ng Pangarap and On the Wings of Love Pigeon Race, Ultimate Frisbee Tournament Day 2, Tabaco City Chess in School, Hataw na Dance Sport Competition Season 2, La Isla de Amor with Miles Poblete and Attack, Mariza's Ocean, and the Sea of True Love Fashion and Theatrical Show, Tabak Festival 2023, The Sea of True Love, June 16 to 25. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco!
Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Buwalta na kita sa programa ngunyan na hapon. Dire-diretso tanaan impormasyon pa dyan. Joshua, thanks for waiting. Good afternoon. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. So dagdag pang barata, in connection man ini sa operasyon kan all-terrain vehicles o ATV dyan sa munisipyo kan Daraga Albay. Dahil man totalmente, Sir Pio, yung pig-suspendir ang operasyon kayo ni, kundi nagbago sa naning ruta. Kaso hapon, Sir Pio, Hunyo 22, kan magpaluwas man in memorandum si Mayor Awin Baldo kung sa pig-approvar o pig-approve niya itong pig-propose na alternatibong ruta para sa mga ATV operators. Para mientras apulong ini na Kulyat Trail. Mapuon ini, Sir Pio, halik dyan sa base kan na mga ATV sa Kagsawa Park. And ang ruta kay ni Sir Pio, papaharayo sa Bulkan Mayon. Yan. At limaagi sa Busay Riverbank. Okay. Ang nakaulay kasi Mayor Baldong niya na hapon, sigun sa iya, papasiring ang direksyon kay ni sa May Duterte Highway. Diyan malibot-libot and pabalik naman duman sa base sa Kagsawa Park. Nakiulay sa iya ang mga ATV operators sigun kay Baldo na dayman na matengga ang sindang operasyon sa tahaw kay ning nag-aaburidong Bulkan Mayon. Kundi kung kaya ang naging desisyon kan alkalde magpadagos man gyud sa PO ang sindang negosyo, pero mabago lang talaga nin ruta na dahil na mapasiring duman sa paanan kan Bulkan na tama sa pigsabi mo ko sa Sir Pio na nakakaabot naman dyan sa parte kan syudad kan Legazpi. Kung kaya sigun ki Mayor Awin dahil man man makitugot na kumbaga mapundo man na nagdenegosyo araw kan mga ATV operators, kung kaya nagpaluwas man siya ng memorandum na mataonin na bagong ruta para sa mga ATV operators. Paramientras lang sindang mapundo, Sir Pio, kung halimbawa magkaigwanin na raot nin panahon basado man daa sa forecast kan na Pag-asa, posibleng magkaigwanan mga localized thunderstorm na may heavy to medium o na may medium to heavy rainfall ang munisipyo kan Daraga. Kung halimbawa Sir Pio magkusugan na pag-uuran, siyempre posibleng magbaha dyan sa riverbank, duman lang mapundumo na paramientras ang operasyon kayo ng mga ATV. Pero in connection sa pag-aborido kan Bulkan Mayon, no suspension kundi bagong ruta. So, klararon ta tanoson ta ito, takasubago, so, report ni Ands, ansa iyang pag-recall, garo igwanin suspensioning operations, So, igwa pala nin qualification sa araw ka itong sistema na suspendido ang operasyon sa palibot kan Bulkan Mayon kan ATV. Roger. Tinugutan lang na mag-operar parayo sa Bulkan. Roger, yan, so trail binago. Yan, pero itong pag susug kan dating trail nida sa palibot kan Bulkan Mayon, suspendido ito. Roger. Yan, okay, sige. And katakod pa Sir Pio kan memorandum ni Mayor Baldo, sigun sa iya, dapat kumbaga sa mga operators kan ATV, matanos nindang maparehistro itong mga turista. Tadakol baga Sir Pio nagaparasyon ng mga turista aron kay ning panahon. Dapat may rehistro nindang matanos para man sa accountability kan lokal na gobyerno. Ano man ang mangyari Sir Pio, at least recorded ang gabaws. Iyo, kay puhan man ang gadta kung arog kaan ang sistema, baka maglaom sa ibang turista primero na tinugutan yung ATV, pasiring duman ang trail sa Bulkan. Bako, ibang trail paluwas parayo sa Bulkan. Roger to that. Kulyat Trail. Kulyat Trail. Maagi dyan sa may Igo baga dyan managad sa Duterte Highway nin supig agihan man na salog, nag-agihan salog. Yan. Roger to that. Okay, sige. Okay. Sir Pio, man tabi ang mga dagdagtang impormasyon na follow-up kan mga istorya with Daraga Mayor Awin Baldo. Joshua Bino. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. So yan po klarado
What was suspended is yung original trail na yaon dyan minaagi sa may pamitisan kan Bulkan ngayon insofar as yung itong ATV operations is concerned sa Daraga. Igwan yung panibagong trail paluwas sa parayo sa palibot kan Bulkan ngayon. Ano to? Ano tabi? Ito, tinugutan ito. Ege. 14 minutos na lang o kaya 15 minutos bago mag-abot ang alas 5 rin pagkahapon. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting man. Please go ahead na. Salamat DP, salamat Paring Pio. Maray na po sa mga parantabay. Natatapos pa sa Paring Pio ang ginibong street dance exhibition digdi sa Siyudad kan Tabaco. May connection sa Tabak Festival and apat ang mga contingent na nagparartisipar sa naunang bita na exhibition. Exhibition na lang ini pa de, bako ining competition talaga. Apat na mga festival ang nagpartisipar digdi. Ang siyempre, so Tabak Festival, dahil man pwede mahali. Then nagpartisipar man digdi ang Sarong-Bangi Festival, kan Santo Domingo sa paingenot ni Mayor Junagwas. Ang Nito Talahib Festival kan nito sa paingenot man ni Mayor Rebecca Chen. Asin ang Lubid Festival kan Malilipot sa panginginot man ni Mayor Sinon Bolante. Alas 2 pasado ka sa bago kang pinunahan, mainiton pa di pero nagtiyaraga ang mga partisipante na magpailing kan sa indang matitibay na mga pagsasayaw na naglibot digdi sa sentro kan Tabaco da nga nagtapos digdi sa tubangan kan City Hall. Nagkaiguanin duang major awards. Best in Moving Choreography na nakuha kan Nito Talahib Festival kan Manito. Then an largest number of performers an Sarong-Bangi Festival kan Santo Domingo. So ini ang sa pinaka-highlights kan Tabak Festival pa rin pinagigibod sa Tabaco City. And after this, ang magiging okasyon ngunya na Bangi, iyo ang ipigtao naman na kwentang una sa San Juan Bautista, sa parokya kan San Juan Bautista, na basado sa initial kong na pag-araman, mga partisipante sa Manlaylay na barangay ang masarayaw di sa atubang kang City Hall, Pantumina, sa indang raralabanan, ipipresentar Manlaylay na barangay. And of course, mga masunod na duwal daw, Sabado, Domingo, kapiestahan na sa aga kang Tabaco City. Then sa Domingo, so segunda dia, paano pa manggirarainin mga aktibidad. Ano na ako sa opisina ni Mayor Crisal Lagman Luistro, tatanong na bisyo nun si Mayor. Makaulay taman lamang matatapos na so Tabak Festival dahil pa nagkaroon si Mayor. Para makapagpasalamat siya sa mga nagpartisipar kasi na makapagtao sa to mensahe. Baka lamang busy pa. I don't know kung makasahabol pa ini. Biglaan kaya so ko kay Mayor. And sa mga aktibidad sa aga pa de kan Tabak Festival medyo paano ini na aktibidad sa aga kan Tabak Festival alat ko na taon ni Piglis kay tatabasahon ta so mga aktibidad ninda ang enot na mga rangkada sa aga petsa 24. Oo. Iyuan second Lava Ultramarathon. Marathon na ini pa de napupunan na alas 5 ang pagkaaga sa aga. Then yaon man ang DTI Servisyo Caravan Day 1. And of course ang 13th Tabak Festival Carafedo Cup 2023. Igwa pa kang Ultimate Frisbee Tournament. Day 1 man yan. Igwa pa kang 4th Regional Tabak Grappling Tournament. Tapos Tabak Acrobat sa City Terrace, sa mga acrobat bagay na exhibition. Oo. And ang pasasalamat concert with Cup of Joe band na halipay ni sa Metro Manila. Yan. Agayan. Then sa 25 ang pinaka-ultimong aldaw kan Tabak Festival, iyo ang Karawat Bicol noon sa isla. Duman yung nagigibon sa San Miguel Island. Tapos Ink the Meat.
DTI Servicio Caravan Day 2, Fisheries Day, Lipad ng Pangarap, and On the Wings of Love, Pig and Race. Karera ka mga Sa Lampati. pambira ini. Oo, pambira ini pa di. Karera ka sa Lampati. May frisbee tournament pa sa Domingo. Tapos tabako chess in the schools. Hataw na dance sports competition, season 2. La Isla de Amor with Miles Poblete. Yan. And Attack sa Rawi Sugaring ini sa San Miguel Gigibuhon. Bako digi sa sentro. Tapos Marisas Ocean, The Sea of True Love, Passion and your show. Ayan, Passion Show. Tapos awarding pa di kang sa aga namang gigibuhon, ito bagang sunagkiribukan balsa Sulambang Barangay. Lambang Barangay digi sa alos da ba ko mangkabos nag-intra pero inimbitaran LGU night, okay. Competition kan balsa making, saro ini sa mga highlights, mga magayunon pa ding balsa. Baka sa aga maka-upload ako ng mga pictures kay ni mga magayunon na balsa na giniribo. Tapos digdi sa natunawan ko inipig Tarambay, awarding man ini sa aga. So iyan ang mga aktibidad and pwede na gayud si Mayor na makaulay tang madali. Si Pio Fernandez tabi Mayor, like kita sa DCGP, first time ikang makakaulay sa Durasyong Kantabak Festival. Isihunong kaya si Mayor, bihila ko timingan, day ko nadadakop. So, Mayor, like kita, si Pio Fernandez tabi. Hi, Pio. Yes, Mayor. Maray na hapon po, tabi. Welcome sa programa. Maray na hapon, mainit na hapon sa mga nagdadamag sa DCGB. Mayor, so how was it so far? Ang dalagan mo niyan sa tuyang festival diyan sa Tabako, ining Tabak Festival. Go ahead po. Actually, I am very, very pleased dahil magayunan ang panahon. Iba talaga pag bakong mauran. So, Pio, I think this is one of the rare Tabak Festival celebrations na kami inuran pa. No? Puro may maoran digdi pag June. Oo. And because of that, ang ganda ng mga concerts, masaya yung mga tao, nasa labas sila, maganda yung negosyo ng ating mga street cafe. So sa hiling ko, it's kahit simple lang siya, no? Simple siya compared to yung mga dati naming concerts na talagang mahal na kasi ngayon, no? Ang mamahal na talaga ngayon. Pero sulit naman. And so far yung mga pageant talagang nakita natin na very classy and prestigious. And talagang yung mga tao, wow na wow sila dahil ang gagaling ng mga participants, yung mga contestants natin. So so far, Pio, I cannot ask for more. You know, we are so blessed with fine weather. And ang gagaling din ng mga staff na nag-organize. So far, so good. Opo. Mayor, iyo po inisukan, pagkatapos kang halos 2 taon na natenga kita, iniso kainatin na arugkaan naman so Bungkaras kan Festival tabi. Yes, actually sa Mutyanan Tabak 3 years. 3 years, 2019 yung last natin na Mutyanan Tabak. Oo, tapos ngayon nasundan lang ng 2023. So actually 3 years hiatus siya. So talagang grabe ang panggigigil na ng mga tao makabalik na yung mga competitions and ang gagaling. Opo. Ang gagaling po. So Mayor, ano po sa hiling mo ngunyan ang nakaboost sa mga aktibidad na yan? Ano so nakaboost ngunyan ng marhay tanganing itangkilik giraray yan na Tabak Festival and makapenetrate giraray kita sa international tourism community? International na Pio, ha? Local na kaugmahan lang talaga ang gusto ko i-generate. Local na economic activity ang gusto mi talagang mamati. Lalong-lalo na ngunyan na nasa nasa gitna tayo ng kalamidad dahil nga sa Bulkang Mayon. Para sa kuya, yung ang kakaiba ngayon, maraming bagay kasi that we could have taken for granted. Na taon-taon may Tabak Festival. So nawala siya for so long. Grabe yung kasabikan ng tao na bumalik uli. Yung mga dating kinasanayan natin. And because of that, mas na-appreciate natin yung mga simpleng bagay
Na-appreciate natin yung ganda ng panahon. Na-appreciate natin yung efforts na ginagawa, no, ng ating mga organizers. Yung mga prices na dati sabi natin ay maliit. Pero ngayon, nung nawala siya for so long, kahit maliit siya, game tayo, go tayo, kasi ang hinahanap natin yung katuwaan, hindi lang yung price, no? So palagay ko, dahil sa kasabikan din ng tao, talagang gusto nila na maramdaman muli yung pagiging normal natin, no? Pagbabalik sa normal. Opo. Now, Mayor Tabi, almost patapos na, no? If you would like na magpasalamat na sa imo Tabi, asin kunigwa kang pangapudan Tabi, lalo na sa kwan, sa satong mahal na patron dyan, yung Senior San Juan, patron nato dyan, ano? Sige. Yes, si Senior San Juan po sa aga sa tuyang kapistahan ni St. John the Baptist. Na imbitado mi po kamo sa fiesta, sige po sa Tabaco. May banda po kami, final band ini, para sa mga kabataan ini, pero sisi ba nagsasabi Pio na hindi tayo pwede mag-enjoy din kasama yung mga kabataan, yung mga bagets, no? Mga, ano ba tawag nila? Millennials and mga Gen Z, no? Mga ganyan. Ang banda natin tomorrow ay Cup of Joe. Yes. Cup of Joe. Oo. Okay. So yung simbahan naman ang nakatutok ngayon gabi, no? And ang gusto nila medyo yung pagiging religious and sacred naman ng celebration, no? So, pinauunlakan po natin, of course, yung ating Catholic Church, so that tomorrow, doon na pa magbabalik iba pang mga festivities ng Tabak Festival. So, thank you, Pio, for this opportunity for me to personally thank. Number one po, yung atin pong kagurangnan, magayunon ang panahon natin na umupo sa muya. Thank you so much for giving more meaning to the celebration by giving us the best weather ever. Second, yung aking pong napakagaling na mga organizers ng Tabak Festival. Thank you so much for making me feel that I can completely let go and trust all of you to be able to conduct, no, almost seamless Tabak Festival celebration. Alam na po nila kung anong kailangan nila gawin. They're very responsible, and walang problema. So far, no problems. Number 3, grabe po yung generosity ng sponsors. I think they were able to solicit up to close to 2 million pesos. So hindi lang po yung galing sa LGU, kundi galing po sa community ang kagustuhan na maging successful to. So without your financial support and your freebies, katulad ng Jollibee, nagbigay ng free food, Chowking, yung mga free accommodation sa mga artista sa Pacho de San Jose, ang daming tumulong po. So thank you so much. Without which, I don't think the Tabak Festival will be this colorful and exciting. With the community spirit that it has created, I think will not just last until the end of June, but will last until the end of the year. No, anong oras ang bangkete sa Indomayor, Tabi, sa kapistahan? Ay, maski anong oras, udto para sa gabos. Pagkabanggiman, mapasalamat ako sa mga staff ko na naging parte kang Tabak Festival. Opo, salamat Tabi, Yes, Mayor. sir. Thank you so much. Thank you, Pio. Okay, sige po. Thank you very much, Giselle. Kasubang di man Tabi pa rin Pio, ginibuso coronation kan Tabak Festival, mutya ng tabak, and nasok nung kan representante kan Masbate Province, ang Corona, bilang mutya ng Tabak 2023, si Miss Rani Lachmi Dado, and first runner-up, si Miss Margaret Briton kan Tabaco City, second runner-up, Jane Aline Maltocan Pilar Sorsogon, and of course, ang Miss Tourism na dapat talaga hali sa Tabaco, si Nicole Clarence Magtakno. Iyan. Natabi pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar, kasabay si Alcalde Crisel Lagman Luis Trocan Tabaco. Sa pangarang kambilog na tropa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagikan informasyon kalingana sinibapa. Digdi man po sa Bicol Target. Happy weekend po. Viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, Anse Nung Kadamay.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort